video elandelayo intshumayelo endiqinisekile into yokubana izonceda umphefumlo wakho. Hlala nje phantsi wena uthathe idayari yakho, uthathe iBhayibhile yakho, uthathe amanzi wakho, ubukele le ntshumayelo and ndiyakuthembisa your life will never be the same if uthe wayibukela le ntshumayelo ilandelayo. Ukuba ngaba unawo umbuzo nawo njengoba besesitshilo, please comment down there so that sibuyele kuwe. Umqalo wami kuyangihlala namnyamela enkosini ndiyabulisa kotata komama kosisi kobhuti nabantwana abancinci igama lenkosi uYesu. Amen. Sorry. Ndingwabawili ndamkela uYesu ngabe ndiyasindiswa enkosini sikelele. Xa kungoku nimbonayo ndisindisiwe ndingumzalwane. Amen. Kukho ke utata omhlondayo phaya elalini okuthiwa lizana. Ngarathi ndingumzalwane saa. Inkosi sikelele. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Kumnandi nyani ukuba lapha. Kumnandi nyani. Nandi. Inkosi sikelele. Beke batsha bazalwana abukela ntsuku ezidlulileyo. Abanye ke ekungqineni babo bathi kumnandi ukuba lapha ndimnandelwe. Inkosi sikelele. Besithi bona bamnandele bengatsho mna ndizasitsho ngelinye ixesha. Inkosi sikelele. But it's good. Ndiqonda uba banyanisile uba banyanisile. Kumnandi khona apha mna ndimnandele. Inkosi sikelele. Ndisendikhethe ke into yokubana kungcono base bangeza abantu bazongqina kunoba beze kuba umuntu ebeve umuntu esithi umnandelo aze apha azoxoka apha ngaphambili athi umnandelwe. Inkosi sikelele. Andiyazi xa abazude bangathi abantu ke bamnandele xa bemnandela iyaqaphela. Kodwa into endiyaziyo kukubana okokuba ngaba awumnandelwanga kodwa usuke uze apha ngaphambili uthi wena umnandelwe, loo nto ayizukwenza ubana umnandelwe. Inkosi sikelele. Uzawushiye kungamnandelwanga uba awumnandelwanga. Mamela ke ngize ndiyithethe nalenze uba uzohlala unentloni yokuyenza loo nto nyhani. Kwezi recording sizimamelayo ke ndimamela omnye umzalwane uyahlabelela. Uthi xa ehlabelela akusoze kuphele ukuthanda Yesu, akusoze kuphele kimi ukuthanda Yesu. Ndikhumbula iGetsemane undihluphekela. Niyawuba mnandi kwalo mhlabelelo nale reasoning nesisizathu sibangela uba athi akunokuphela ukumthanda uYesu. Kodwa ngoku akaphila apha ekuthandeni uYesu. Usagqibile ukusindiswa. Ake ndibe nsithi okomzuzwana. Inkosi sikelele. Akukapheli ukumthanda uYesu. Akasasindiswa kaloku nansi into endiyithetha ngoku. Wayehlabelele mna ndikhona. Ne-recording iyandingqinela ubana nyhani nguye lo wayehlabelele. Andifuni nje ubiza igama lakhe. Futhi urayithi singabiza amagama ngoku. Lesisikelele. Akusoze kuphele kimi ukukuthanda Yesu. Ndikhumbula iGetsemane
undihluphekele. The next day asathethi loo nto mntu ugqibile ukusindiswa. Yile nto ndithi ekunyanisweni nasiyiminishi into eziyithethayo ifana nokuyahlabelela yiminishi. Ifana kum nokokubana kuthi kakugqitywa uhlatyelelwayo kakugqitywa usherishwa isharing emnandi esisikeleleyo aphakama umhlabelela ahlabelele athi umoya wami uthi ewe uthi uthi ewe. Yo sitsho nyani simlandele mna ke sube ndihlabelela ndisitsho wami andiqinisekanga andiyazi andingeni ndawo kulo wakho xa yandimnandela le ngoma ihlabelelayo nyani umoya wami uyayingqinela le sharing yayiqabela thuthuzi umntu uphila ngokuphikisana nala ntshumayelo besithi kunomoya wakhe uyangqina. I'm calling ubana i-attention yethu make sibuyiseleni ekuthini sibhadle ingosisikelelo ngezinto endizithethayo. Niyayidiva kumnandi yabona njengoba sindiswe ngoku ilapha 5 years to come iphele sisindisiwe singaba bazalwane kungenelele nabanye. Ilapha 10 years to come ifike 10 years. Niyakhumbula ngo-2021 sisitsho ngo-2031 kumnandi sipha egaraji engasisikelele sesententeni enkulu ngaqala 10 years ngasisikelele sisengabazalwane sisathetha le language okanye olulwini kanje ingasisikelele. Niyayiva le ndithethayo impossible loo nto yabona onosisaba ungathi usithetha nge-5 years ukuyumva asuka into le 5 years 10 uyu ibe into engakanani u10 ingasisikelele ngasuku mesindi ubajonga niyambona hlala phansi lento ndithi i-10 years ingakanani i-10 years kuya kakayigqiba 10 years wayigqiba ingosisikelele. Le nto endithi 5 years no 10 years into ezincika ukuyumva. Ndim le besithi kuni umamakhe wasindiswe kwezi ages osindi ingosisikelele kwakunini ke ngoko asikathethi ngosindi sathetha ngomamakhe wasindiswa kwezi ages. Usakhumbula mos ingosisikelele ngelo xesha sasithi kasithi sisazawuhlala apha entsizweni ndasayijonge kancinci le nto mama sisimeyozelele ingosisikelele uyayiva sisezawuhlala sisezinto ezincinci osindi baza kuqhubeka babe ngabantu batshata osindi sidibane nabazukulwane abantwana babo. Ndithi ngaphakame mntana asaphakame ndithi umamakho wayinto encinci ngako ndimsukumisa ndisithi umamakhe understand ibe ngathi zinzungu sibe sisindiswe ilayi istretch yabazalwana abantu bayazithetha izinto apha entsindisweni. Funeka ukuthi ngokusengasekho entsindisweni uyikhumbule ngaye mani ukanye umkhumbule ngayo into eyithethile. Umntu akajani wakho wathetha esithi hlonipha usindiso lwakho lokuqala. Ndayibamba okanye sayibamba ingosisikelele uhloniphile yena kangoku sentshuba waliyeka yena kodwa ndiyabulela uThixo ngoba waliyekethe yabazalwane masiqiniseni olusindiso lwethu lokuqala zange ngathi masiliyeke siliyekelele waliyekelela yena futhi wayezazikhona ukuthi usho into wrong. You understand? So niyibona le so kuyahlaleka ekwasisikelele. Ndicela sityheleni iBhayibhile zethu naba nawuthi uzoncokola ke ngoku asifundise ukuthi
Inkosi isikeleni. Kwincwadi abaseTesalonika bokuqala. Mamela ke. Uke wathetha into apha. Ayibe ngumama uValsak. Indiza kahle? Valsak. Yi-Afrikaans? Senjuba uvile Afrikaans uwile ku. Valsak Afrikaans ne? Wathi unento enenhlambululo. Wemos ethetha ngapha. Yeah, it's okay. Kumnandi mosapho. Siyaqhubeka kumnandi, siyaqhubeka kuhle. But ndafunda into okubana ubuthixo ukhomba into beyikhomba ke. Uba siyakhumbula kwincwadi yesityhilelo uthetha into uThixo athi ndiyayazi imisebenzi yakho. Atsho athi ndiyakwazi ukuthi nokuthi ngawe. Okuright. Awugqiba athi ndinendawo ngakuwe. Futhi yilungise. Because isikeleni. Unokwanele apho ke wathetha into ngenye imini. Edibaniselana nento bana ngathi ukhona lo muntu ufuneka azoguquka okanye azohlambuluka. Bese sikeleni. Sambona ke. Uthi ke ngoku xa iphinde buya. Emkile uva kwengaphakathi lakhe kunganeliseki. Kase kuphaya ebusukwini athuthi iqumbulo. Inkosi isikelelo. Ukukhombisa into yoba okwakungeneliseki laa mvakalelo beyiva kwengaphakathi lakhe ibe about umbulo lo ukhoyo phakathi kwethu. Inkosi isikelelo. Ndithi kandicinga ngenye imini ndizihambe lapha phandle qonda uba ndiyayithanda iyandimnandela mna nale nto uba uThixo akasiyeke thina athethe nathi ngabanye abantu ayiveze into ngabanye abantu. Inkosi isikelelo. Ngoba bangaze bathi abanye ngengqondo ke baboniswa kakhulu. Inkosi isikelelo. Apho ndikhoyo ke sihlobo zenkosi ndisekuthini kungakuhle kube mnandi uThixo sincede qhubeka nathi ngoba ke akazudeme kukumokya ngenxa yomuntu okanye yabantu abangafuni ukutshintsha. But into endifuna ukuyitsho kuloo ndawo kokubana sizawufunda apha eBhayibhileni siva le nhlambuluko ifuna nguThixo ukuthi ayokabani. Inkosi isikelelo. Kodwa apho ndikhoyo ke hlobo zenkosi ndijayelelela ukuaphila. uThixo wake wadila nathi komnye unyaka kakhulu sikumanzi apho waphetha ethetha ngento eyayinendawo ethi obudene nale ntshukumo uyabe wenze impazamo yobomi bakhe bonke. Apho uThixo wayethethe buyelela ethetha ngenguquko. Yabona la ithethe nguquko qonda amani khalela uguquka ngoku. Xa ndijika ndizijonga andinanto ethi nzoguqukelayo kuyona. Uqonda ukhalela la nto ethi andikhalela uba ubandile uThixo andincede noba ayifiki napha engqondweni ande ndiyifumane ndicela uba ngixolele. Inkosi isikelelo. But intoni akwabakho umuntu. Iyaqaphela? Akwabakho umuntu sekunjalo. Sele ke ngoku efikelele kulaa ndawo ithi ukuba ngabo umuntu ubhudene naleni ntshukumo uzawube wenze impazamo yobomi bakhe bonke. Akwaphakama mntu sesitsho ngolo hlobo uThixo. Inkosi isikelelo. Into eyandimangazayo kukubana kanti apha phansi sikhona kukho abantu abayazi kakuhle
le ndithethwa uThixo thina singayazi. Inkosi isikelele. Kukho abayiqonda kakuhle le nto uThixo athetha ngayo. Thina singayazi, siyivayo nje kule nto ayithethayo. Ndafunda apho bana noba ungabajonga abazalwane babonakale be-right bebahle kumnandi bonwabile, uThixo uthetha ngento futhi noba kuphakama umuntu noba kuphakame umuntu, uba uThixo uthi loo nto ikhona. Inkosi isikelele. Kangibandama ngalamiste xa ndiva omnye umzalwane esithi ekoto omnye kwabo bantu esithi ukuthi uthubani. Ndingathi ke uThixo wayewisile kumla moya wakhe futhi kamva andiyirhaleli mna abazalwane la feeling uthetha ngayo. Iwese yamini ke yakumanzi. Andiyazi. Kangoba andinawukhathazeka kana ungaphinde uThixo yenze, because ibuhlungu engathi uzawufa. Umoya engathi ungase uqhawuka ungabikho. Inkosi isikelele. Ethi ukuthi uthi ke lo muntu la mini yayingathi ndizabe ndithi nguwe bani. Mna ke lo xesha ndisithelwe ngumuntu futhi ndiyayithanda uThixo ngayenza ngolo hlobo. Ndingamazi nabani nangamazi, ngoba still unika i-opportunity, unika ithuba wena, because kanzawuthi kaloku nguwe nosisa ayizoguquka. Ndenza umzekelo noba ibengubani na uzawuza nyani ngoku inguye afika apha azenze isidenge, okanye in fact ayenze thina izidenge still athi ndilapha andani noba mandithini bazalwane, ngoba ke mna ndibangasijonga akukho nto ndiyaziyo. Ngoku ayazi kakuhle umntu wenkosi. Urayithi ukuthi qadala ngayinansika angamyeka. Uye kodwa yena engathi kuthiwa wayesoyika ingathi ndizawuve ndiye kuye ndithi lo xesha andinalwazi bangubani mna nditywa yinto qha. Inkosi isikelele. So ingozi ke ngokubana into endinayo ke ngokubana andiqondi ukuthi uThixo uzawuphinda atsho bhutana nale ntshukumo uzakwenza impazamo yobomi bakhe bonke, kodwa uzawube eyenza. Inkosi isikelele. Uba ngoku uThixo kwezi ntsuku siphila kuzo ukunika ithuba lokuguquka, wena ungaliyoyi, izawubuya ngawe lona. Into embi ke ngokubana njengobethe uThixo lo muntu uzawube wenza impazamo yobomi bakhe bonke, into ezawulandela kukubana appruvele la muntu ebusweni bakhe uba wenze impazamo yobomi bakhe bonke. That means wenza impazamo angazophinda akwazi ukuyilungisa as long as esaphila. Kuna i-opportunity yabona bamathuba uphinda uguquka phansi bawaphelanga, ngoba ngoku uxhomekeke only kwimfefe zikamdala, and nangoku abo bantu kugozo kwaphokayo kubo. Inkosi isikelele. Ndithetha le nto ndiaphila ngelithi ndinga umntu angabuyela kuye azincane, ngoba imnandi thina uba into endiyithanda ngayo ukubana uThixo xa ethetha into wena ingawuyayazi, uyazi kakuhle, singangayazi thina bazalwane, and nawe ube sure uba asiyazi and asiyazi nyhani. You understand? But loo nto ayithi le nto uThixo athi khona ayikho. Ngoku singayaziyo kakuhle futhi ndiyithande ngale nto bana nawe uqinisekile uba uyazicwangcisa izinto zakho okanye uyazenza kakuhle ngohlobo lwakho. Good for your west. Ngoba obo bugudi bakho abuzukusandawo, abukungenisi kuya kubhekelisa, bukukhupha futhi bukubhekelise ezulwini. Inkosi isikelele. So ifune ke ngokuba make sibene ngabazalwane abanyibilikayo inhliziyo zabo ekuthetheni kukaThixo. Siyayazi sithi thethwe phambi kwethu ivesi ethi
zonke izinto zize emehlweni kaThixo. Akukho nto efihlakeleyo. Lena wena ucinga ifihlakele, uyicinga kanjani lona? Zonke izinto. Emazolana uzonke ukafika pha kuwe abe ngufew or some. Uzonke nguzonke akade ezinye zezinto zize, zonke izinto zize emehlweni kaThixo. Zityhilekile. Zongabi bazalwane? Zonke. Ezi ndizaziyo ngam, zaziwayo ndizaziyo uba nabanye abantu bayazazi, kanye nezi ndizaziyo ngam ndicinga uba mna ndizazi ndodwa. Kuye zonke zize zityhilekile phambi kwakhe. Xa endibona undibona zonke, nawe xa ukubona ukubona zonke. Inkosi isikelele. Then yintoni ke singayifihla kuyo? Ayikho. Yonke ke lento yenzela ubana thina sihlangane necebo lakhe lokusindiswa. Sisindiswe. Ithi ke iBhayibheli lezi siyenza nyulu imiphefumulo yethu ngokululamela inyaniso. Inyaniso ke lilizwi lakhe. Ngokululamela lento ayithetha uThixo ngelo xesha siyenza nyulu intoni? Imiphefumulo yethu ukuze sindiswe. Ngokuyiphikisana nalento uThixo ayithethayo siyayingcolisa imiphefumulo yethu. Siyenze ke ngoku ingabikho worthy uba uThixo ayisindise. Ithi iBhayibheli isiphelo sokholo lwethu lusindiso lwemiphefumulo yethu. That means the very thing ebangela ukubana sisindiswe, the bottom line kukubana isindiswe imiphefumulo yethu. Sayibona yonke enye into ke ngokuleni, enye into lezi zinywe, the core business yokusindiswa, ukusindiswa kwemiphefumulo yethu. That means you can enjoy everything as much as you can, but if ukusindiswa komphefumulo kwakho akuzuphumelela, everything is useless. Ingasisikele, it's useless. Mamelani, I mean, lanto ithi iBhayibheli ezinye izono zingaphandle komzimba, kodwa isono sombulo singcolisa lo mzimba. Athi ke ithi verse oyingcolisayo lentempile uThixo uzamtshabalalisa. Anti iBhayibheli le ithi anazi na uba imizimba yenu intempile kaMoya Oyingcwele. Imizimba lethu yintoni? Intempile kaMoya Oyingcwele. So whatever ke ngokwesiyenzayo kule mizimba, idyobhe lemizimba, uThixo uyimisile izwi lakhe uba owenje njalo uza kumthini? Uza kumtshabalalisa. iBhayibheli ithi kwenye indawo inkanuko zenyama ziwuvukele umkhosi okanye ziwuphumela umkhosi umphefumulo wethu, ngoba inkanuko zenyama zizwe ezibangela into okokubana sidyobhe lemizimba. Okokudyoba kwethu lemizimba kutshabalale imiphefumulo yethu. Kanti ke iBhayibheli ithi xa ithetha ngoThixo ngathi, uThixo unga bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Inkosi isikelele. Ndithe masityele iBhayibheli ne? Ayichaza incwadi baseTestamente lonke bokuqala ne? Chapter 4 kawufunde uverse 3. AbaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 3. Kuba oku kukuthanda kukaThixo
ukungcwaliswa kwenu ukuba nikhumke kulo ngemiso. Kuba oku okupho kukukhonjwayo kukuthanda kukaThixo. Okuphi? Ukungcwaliswa kwenu. Uba beningasebenzisa amanye amagama ukuba nibe ngcwele, ithi nenye version. uThixo uthanda ukuba nibe nyulu. uThixo uthanda ukuba nibe nyulu. Lo nibe nyulu ke ngokusithi ayingosisilungu uba sibe yena asikhuphe sonke. Uthanda thina utsho umbhali inkosisikelele uba sibe nyulu. Ngamanye amazwi sibe msulwa. Ngamanye amazwi singabaleki okanye singachaphazeleki nakwinto enjani engcolisayo. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaYakobi, unqulo olululo okanye olukholekileyo phambi koThixo ukuzigcina ninyulu, ningadyobhekanga okanye kwizidyobo zehlabathi. Iqhubeke ithi nokuvelela inkedama nabahlolokazi kwimbandezelo yakhe, kodwa kukuzigcina sinyulu, singadyobhekanga okanye kukuzigcina singadyobhekanga kwizidyobo zehlabathi. Ngoba waye kunjalo kukuthanda kukaThixo ukubana sibe nyulu okanye sibe msulwa. Khawuqhubeke uyiqhele. Sikucezele ukuheletha. Sikucezele ukuheletha. Ithi le yakho namhla ifunde yonke verse 3. Ukuba nikhumke kulo ngemiso. Khayiqalele ke mama. Kuba oku kukuthanda kukaThixo. Kuba oku kukuthanda kukaThixo. Okuphi? Ukungcwaliswa kwenu. Ukungcwaliswa kwenu okanye ukuba nibe ngcwele. Kukuthanda kukaThixo ngathi. Kukuthanda kukaThixo bana lonto yenzeka apha ezimpilweni zethu. Ngamanye amazwi babe ngabeka futhi ngamanye amazwi kukubana uThixo ujonge ukubana sibe singcwele. Uma ufunda incwadi kaMateyu, I think it's chapter 5, the last verse, ithi yibani ngcwele kuba nam ndingcwele. Khawufunda uverse 7. Kuba uThixo Imake khawuphinde sisilungu verse 3. uThixo uthanda ukuba nibe nyulu. uThixo uthanda ubana sibe nyulu. Uzathi umuntu ke kanjani? Yintoni obubunyulu? Qhubeka. Nikucezele ukuheletha. Nikucezele ukuheletha. Ngamanye amazwi uba nithi ninyulu nizawube ningaba abantu bakucezelayo ukuheletha. Niyakwazi ukucezela. Omnye uzawuthi mhlawumbi andazi na ukucezela ke mna into yokucezela ukuzelela. Uba bendingayibeka ngesixhosa esicacileyo nikucwezele ne ithi avoid. Yavayo avoid uyayikhumsha nasiphelela laa nto ithi into ye-avoidayo. Exactly, into ye-avoidayo yinto kuthiwe uyaqaphela ubani uyam-avoid ubani. Ithini laa nto? Ubani akayifuni into edibanisa nobani. Uba noba uboqaphela noba kuhleliwe kuloo ndawo ze kufika ubani ushiye indawo yena. Nansi into avoidayo akayifuni indawo enayo, uyambaleka. That means benza uchaza okuchazela kukuko phaa kuthi kukho into ekuthiwa kukucweza kumntu oyindileyo.
Uyabona uNosandise njengebe umama kabuka njengebendele lapha ekhaya. Ufumanise ba ubuhlanti bulapha. Xa esiya kwenye indlu ngokwalandlela yokucweza ke. Funeka angaphumi ajikele kwecala linobuhlanti esiya kulanda. Uyayazi. Funeka aphume ajikele ngapha. Ucwezela ubuhlanti akanohamba enkundleni nje. Umendi. Ilondo ukucweza. Yabona uya-avoida ukuhamba kwelacala. Uya-avoida elacala linobuhlanti. Andithethi kuba athi angaphuma apha endlini aye straight ebuhlanti. Ebuhlanti uyayazi uba ngu-no-go akalibeki. Enkundleni akanawunyathela enkundleni pha. Uba uzawunyathela enkundleni funeka anyatheliswe. Kwenza utywala, kwenza umcimbi uba uhanjiswe enkundleni. Ukhutshwa phandle ke ngapha kuthi. Into esisikelele. Uyayibona? So uyayicezela la ndawo. Nathi ke kuthiwa masenze loo nto eluheletyweni. Masilucezele uheletyo. Masilucezele. Yinto luheletyo. Funeka basi understand ke ngoku uheletyo. Luhenyuzo. Ithi leni iBhayibhile sikhumke kulo uhenyuzo. Yintoni uhenyuzo? Luheletyo. Thando hlasathi ndenazi bamphendula kanjani. Inkosi isikelele. Nohenyuzo ewe bubuhenyu cha bayakubaleka abantu buhenyu. Bangavumi. Masiye phela uhelegyeni. Ezinye iBhayibhile ziyana zithethe ngombulo. Okanye uThixo ngabe uthetha ngombulo abe ethetha ngoheletyo olu. Umbulo yilento edibaniselana nomuntu ohlobene naye. Yaqaphela ngumbulo ke ngoku. Ilento kuthiwa apha esiXhoseni linyanga. Uthi noma linyanga. Uheletyo lilona gama liyibeka kakuhle lento. Uheletyo yilento athubane ngatshatanga asenzotshathileyo nosibanibani. Lantu babe ndinothi ngoku yithi nithatha uVuyisa andakatshata uVuyisa kubekho omnye unontomba nento kwenza naye. Bayaheletya. Bazenza abatshatileyo bengatshatanga lento enziwa yaphezulu kuthiwa kukujola. Inkosi isikelele. Yilento ke ngoku ayamkelekanga la practice okanye la lifestyle phakathi kwabantu abazibiza ngoThixo. Ayinandaba noba nditshatile. Kwabe ndibe nento kwenza nomuntu lo ndingatshatanga naye ngapha kwalo nditshate naye ndiseluheletyweni. Ndihamba eluheletyweni. Inkosi isikelele. Ndingumrhexezi ngokuphandle ngoba nditshatile. Yaqaphela ndiyarhexeza ke ngoku. Yiyo lento ke kuyo kuthiwa ngapha kuthi ulikrexe. Likrexe likabani? Lo ongumama kuthiwa inkazana. Ngoku angumfazi womntu. Ngoba kaloku inkazana elakrexe lakhe lingumyeni kabani. Anikhuza lokhu ziyazi bayilani kuyazi uba utata ubani uzalisa unkosikazi wakabani. Ufumanise bangoku abantwana kabedlala apha bonke. Yake noSandise unamawelena. Athi yena kayazi. Ungumhambi pha mhlawumbe noSiphelele welozo. Afike pha. Yake noSandise ingathi unamawele nje. Ithini lento abantwana? Ubani ufana nokhaba kangaka idlale. Kanti those brothers uyangena next door. Inkosi isikelele. Kangobalumkani ngokubona abantu befana kangakanani abantwana endaweni. Suyithetha. Nawe ndayithetha mne clinic pha. Ndathi ndiyithetha phi na? Ansakho mna bandiyithetha pha eclinic na. Wathi umuntu kumye yeke loo nto charge. Bubona abantwana befana yeke suyithetha. Ithethe ecaleni suyithetha apha phambi kwayo. Kwake kwaphansi babadlazana apha eclinic. Yena shemu antu abantu ubona abantwana befana bayalingana abafani hala kanti nyani banothatha oyi-1 omnye ngomama
ngonkosikazi omnye ngowenkazana baseklinikhi bababili bayalingana. Ngoku yena ubona amawele athi hayibo ngakabanala amawele awasemahle uyazithethela nje aqaphela. Ngoku umama ujongele ukuzophendula athini ucaba umjongo wamkhokhela kungathi uhalela uncuma iyamonwabisa lento wathi yahleka imnandi lento. Ngoku wothuka lona wothuka yena lento uba ithena lento yane reaction engayilindelanga kanti axabana abadlezayo naye lona kaloku lo right uyinkosikazi akayithandi lento uyayibona ikopi yomntanakhe nansi inkosi isikelele uyebona ayimelanga lonto ba iyenzeka. iBhayibhile khumbulani yiyo le ithi umbulo mawungakhankanywa nokukhankanywa phakathi kwenu. Ithi lento mawungathethwa ngawo wenziwe ne athi ukhankanya lokho kusemlonyeni ukwenza kona kuyawenza cha noko ayikhankanyisi. Xa ithi mawungakhankanywa ayithi makwenziwe cha ungathethwa. Ithi makungabikho nento ebhekiselele embulweni engathethisa ngombulo phakathi kwenu. Umzekelo uba singathatha la mzekelo kakhanya ufitha kakuhle kule ndawo obana pha besesikolweni kwakho into ethethisayo ngabazalwane bana hey bayamsola ingathi usondele egqithi kusisibanibani kudade sibanibani. Yekapela uthi wacaphuka umuntu ongusisi lo kodwa yena wathi make siyijonge bathetha ngakhona thina make siqaphele indlela izinto esizenza ngayo. Ewe ndiyavuma akukho ayinjengoba beyithetha kodwa uba singanganaki ngamanye amazwi ingaya kulanto bayithethayo ngoba indlela izinto esizenza ngayo sizenza ingathi ikhona into engapha asiyilungise. Inkosi isikelele iyayiva. That means thina singabantu bokubana siqwalasele nendlela lezinto sizenza ngayo enze basizenze ngendlela apho engenokwenza abantu babone ngathi kungakho into eyelele kulonto engumbulo kanolirheleke. Inkosi isikelele ibe wesike ngoku xa ngabe lonto iluheleke ikhona hayi ke ngoku sesitsebe uphungela ngokwakhe. Inkosi isikelele ngamanye amazwi kwenzeka into ibimele uba ayenzeki. Athini kuThixo athule ngokuyenzela into ibimele uba ayenzeki. Ngaba asimenteni uba libandla lakhe. Uba libandla lakhe kufuneke enelid. Sorry. Ukuba silibandla likaThixo nonke ithi kufuneka kukhokelele kuThixo. Sihambe ngokwemimiselo yakhe. Uyibeka kakhulu dlamini lento bana anikwazi kaloku into zikabawo uthi ukhonza mna ogqiba wenza ukuthanda kwakho. Ekabela asikwazi ukuthi sikhonze uThixo awugqiba senze ukuthanda kwethu. Andazi noba na ndivumela nini na uba yinyaniso lelithi emveni oba simamkelele uYesu asina choice yoba sikhethe uba sithanda ukwenzana sithanda ukwenzani kwimfundiso zakhe. Inkosi isikelele asina choice emveni kokuba samkele uYesu nabani na owamkele uYesu emveni kokuba emamkele uYesu akasena sigqibo sawukhetha ubana ukhetha ukwenzana etshiwo nguYesu ukhetha ungeyipha ukhetha ungayenzi kwesitshiwo nguYesu. Zonke zitshiwo nguYesu simele bathina sizamkele. Yiyo le nto uDavid akayithetha kulandomisi 119 athi Nkosi ndifumanisa izigwebo zakho zezobulungisa ngoko ndiyayinikela inhliziyo yami kwizingqiniso zakho. Ngoba ndithi kanti ujonga umthetho wakho ndiyijonga imimiselo yakho hayi man amasiko akho alungile. Ngoko ndincede inhliziyo yami ibhekiselele kuthini ndiyigcine. Ngoba kaloku ngulo sikhonza yena
ngoba asizuthi sikhonza yena awugqiba sikhonze thina. Yenzeka kanjani leyo nto? Ngoba sithi sikhonza yena okanye ngoku sithi sikhonza yena sibe sisenzo kwethu ukuthanda. Khumbula ngalokhu hlobo zenkosi, ngexesha sisenzo kwethu ukuthanda sibekho kwakho ukuthanda ecaleni. Ayo iBhayibhile nalethi indlela zakho ayizizo indlela zethu. Sawuba right qha thina xa indlela zakhe zizindlela zethu. Then yize kunomhlabelelo othi iguqule yami intando uyifanise nale yakho. Once ke ngoku intando yethu yafana nekaThixo, uxa sizazifumana sithanda le nto ithandwa nguThixo, le nto uThixo angayithandiyo nathi sizifumane singayithandi. Ifuneke ngokubana phambi kokuba uhambe ekuthandeni kwakho funeka uqale uqiniseke ukubana noko ukuthanda kwakho ukubiza ukuthanda kwakho originally ayikuko ukuthanda kwakho, ukuthanda kukaThixo. Uye waba nomthandazo phambi koko oba makuguqulo yakho intando ifaniswe nekaThixo. Ngoku ufikile kuloo ndawo lo mthandazo uyaphila uba intando yakho iguquliwe ifana nekaThixo. Ngamanye amazwi le nto uyithandayo yile nto uThixo ayithandayo, le nto uyithileyo yile nto uThixo ayithileyo. Ngoku intando kaThixo iyafana nentando yakho, okanye le nto ithandwa nguThixo yile nto ithandwa nguwe. Uyayiva ke bava abazalwana anqine, ndizonqina abazalwana ndisensiwe oko ayiko kuthanda kwam. Kumndiva kabhetele kawuthi mhlawumbi yayingekho kuthanda kwam ekuqalweni, but ngoku hayi kukuthanda kwam, ngoku ndiyakuthanda okwam usindiso. Hayi mna abazalwane ngoku usindiswa kukuthanda kwam. Ibe kukuthanda kwaThixo ekuqaleni ngoba bendingakufuni mna usindiso, but emveni uba ndisindisiwe ke ngoku ikukuthanda kwaThixo ndafumanisa uba tyhini le ntando kaThixo intle ngam mani, sendiyayithanda ngoku. Ingasisikelele sekukuthanda ngokwamaqondo ukusindiswa. Ndiyakuthanda Madlamini, hayi ukuthi ndithanda wena Madlamini, ndithi mna Madlamini ndiyakuthanda usindiswa. Yazi kaloku ningayenza le nto niyicinga niyithanda. Ingasisikelele ndiyakuthanda mna ukusindiswa. Lo gama ningakuthiyanga ke nawe mna. Kanti kaloku Dlamini ufuna kulunga, ungafani utsho nje uthi ndiyakuthanda. iBhayibhile ithi masithande nini singabazalwane? Xa usathanda usithanda waludyobha. Lumka ke ngokufana uthi especially kumzalwane wo-opposite sex uthi uyamthanda iyo. Usathanda uhlala engagcini hlobo zenkosi. Andifuni mna nalaa ndithi hayi ningaboyitsho abantu abatsha, nathi masingayitsho. Ndisengumntu omtsha wethu umuntu esitsho athi abantu abatsha othanda utshuma amathika ngabe thalikuni. Abantu abatsha, abantu abatsha ndiyanithandazela, ndiqonda good. On top of umthandazo wam bandingawi ukhona nomama mathika uyathandaza bandingawi. Abantu abatsha bavamise banengxaki. Ndithule ndibe ndisithi kwingaphakathi lam ndiyayazi nabantu abadala banayo ingxaki. Uba abanayo bawelana. Hayi ndike ndive kuthi uthatha ubani uyekile, umama ubani uyekile, bayekele ntoni? Ingxaki ingekho kubantu abadala ezabantwini abatsha. Bayekeleni? Hayi nani ningayiqonda loo nto kasenitshatile uba kuyafana. Wandinceda kuThixo yile ndithi uThixo undincedile ngoba ndingekatshati ndaba nayo into ethi hayi andizoli le nto ikhonjwa ukuthi qha ingxaki ikhona across the board. Inkosisikelele le ndlela ahlasela ngawo bazalwane usathana ngombulo kuni ningatshatanga wenza njalo nakuthi. Hayi ndiyazithetha. Uyabona uba ungakudibane nomama uBhili bakuvulela inhliziyo zabo bazityande. Kanti omama uBhili ke abamama abatshatileyo
ungamfumanisa uba ukafika uSathane bakuye emhlasela ezingcingeni uyambona umesewile indlela akangayilisi yo ukale ngumyeni wakho ngeba bengakuhle uqala kanjalo amkenayo lo ngcinga amkenayo le ngcinga vele kuba ithi saqala ke ngokuthi hayi ku right engumyeni kamama kaBukani nothi mina ndinowami utata uBhini igqibini uyazi ayithethe omnye wena uyazi uthi wena nyatsini madala ingasisekeleka ufumanise bake ngoku emva koko umokamokana naye uyabona wenzani umokamokana naye uSathane umjija ngombulo ngokubhekiselele ufumanise bake ngoku kanti abalagqiza liseva ngapha nje usengqaleni ngumshumayeli ndeke ngimshumayeli ingasisekeleka mama nandihlobo zenkosi andithanga lentinje nendive kakuhle kanti usengxakini okanye unethuba akawa nengxaki ngayo yaqabela sawuva kuye kuba injalo ike yanjalo bekwenzeka asazi thina siyathetha qandeni zomzekelo ingasisekeleka ifuneke ngokuba yithini umzekelo yena sayiqaphela lonto ba uSathane umhlasele ngolohlobo especially ilula ngelaxesha seyingcinge sangenayo ngayi entertain ingozi xa seyi-entertainile wazinandisa ngayo yena lonto hayi ke ngoku usemokamokeni yokulwa uSathane emlwa nompulo into emenzayo yona ke ngoku uSathane kuba azenze futshane nam enze bawuke mna uzawufika ndixela ilanga ukuqaqo ebusika nalapha emaxesheni esizini inkosi isikelele then into efuneka yenzile yena kubana njengoba sema ngaphaya asisuse kulonto asibhekelise kangangoko adile naye until abe right ngokufanayo nam bakuthe kwenzeka kanjalo keep the distance ngoba vele uyayibona ubana hey bendisaya kumthatha bendisaya kumjonga bendisaya kumbona njengomzalwane kodwa ngoku akunjalo mamelani umbulo ayithi zibe ngumbulo bekanti seniwenza qho kwalanti bekhona lento bubudlelwane bu-unpleasant ndizothini kanti bu-unpleasant kwabe bekhona ubudlelwane bungahlambulukanga phakathi kwenu benziwa yintoni ngumoya ombulo bakhiwa ngumoya ombulo laa nto ithi ndiyayibona ngoku le ndlela ndijonga ngayo namhla ayiyo le bendisaya kumjonga ngayo namhla nam ndiyambona namhla xa ndijonga ayisangula namhla besirayithi singabazalwane sobabili uyibona le ndiyithethayo as much as ke ndimbona unamhla ubana ye unamhla unamahlayilo zayo naye uyandibona uba hey amehlo kamfundisayo ayagqadaza and yowabona uba agqadazela ngaphi as much as nam ndimbona uba agqadazela ngaphi akho budlelwane ke ngoku bukhona ubudlelwane and abuhlambulukanga ndi-aware and naye u-aware uSathane ukwi-operation ke yabazalwane ndothuka Mr ndimamele u-Andrew Womack u-Andrew Womack kukwigosa lapha eTV kuDaystar elincedakala kakhulu uthi xa ethetha izihlobo zenkosi ndiyayazi uba uSathane usephulweni lokuyobha wonke lo msebenzi uThixo wenzayo ngam ngokuba ndithatha ndithi bhakaqa embulweni ndithi tyhini u-Andrew Womack uyayazi loo nto uthi ndihleli ndiqwashile ndiyayazi loo nto as umkhonzi kaThixo kufuneka ndiziphethe ngendlela eyiyo engokwelizwi likaThixo enze kungayonakali umsebenzi kaThixo ndithi tyhini uyancedakala lo mlungu inkosi isikelele yile nto yenzekayo nangoku ubana aqhubeka umzalwane uyava wenze iskandali uthe ekuqhubekeni kwakhe walibala uba uSathane uhlele elandele funa ujobha yonke le nto yabazalwane as much ndisithi umzekelo masiyijongeni ibrand yethu
ngoba ixhomekeka apha kuthi. As much uThixo sinika i-platform, intoni zothini i-platform evula amaqonga uba sishumayele ivangeli. Kwawufika kwethu apha ebuthatha nje kukodwa sibe nendawo hlangana apha ibe wesi ke ngokuya sezireyidweni into. Then ke ngokusaphulweni lokuyinyova yonke lento yenu. Ukuba umzekelo angathi ekanye amfumana amabhili, esajonisi amfumana nokanele, apha amfumana namhla, isisholo ke thina nomese sehlele sizitarget already inkwesisikelelo. Uba ngafumana umnye apha kuthi is enough ukonakalisa yonke lento inkwesisikelelo. Yilento funeka at the same time ezisiqhubeka silivakalisa ilizwi likaThixo ngolu hlobo futhi uThixo sinceda ngalo, but amehlo wethu abethe qwa sijonge uba uSathana angalinga kwazi ufumana indawo yokubambelela adyobhe lento uThixo yenzayo inkwesisikelelo. Emva koko if siqhubeke ngolo hlobo sobakwazi tu uzawuncama, and awubona abantu bazashiyeka bemile egqibeleni sithi sigcinwe lilizwi, silibambe kakuhle ilizwi, sizijongile izinto zingabeka ichaphaza, sizicwezele njengoba lisitsho ilizwi likaThixo inkwesisikelelo. So yize ke ngoku ndiyiqonda into yokubana ngoba ke utshilo umbhalo apha isolo uthi uPawulos xa ethetha ndimsulwa egazini labo bonke ngoba yonke into ebimeba ndiyithethile ndiyithethile. Ngoko lento isifundisa into yokubana nathi masiqiniseke yonke into esicinga uba ilulutho abazalwane lokubagcina bengabazalwane, uba ingawe ukuba uyithethe kufuneka uthini uyithethe inkwesisikelelo. Azathi ke obhayizele kwethini ahambe kule ndlela ingeyiyo ikhonjwayo ubana ayiyo izibe yakhe imene inkwesisikelelo. Ngoba mina ndiyafuna ukuthi as much as singabakhonzi bakaThixo uThixo esilungisa ubana silungele ukuvakalisa ilizwi lakhe, naxa sithe sabhayiza sabhatyaza laze lafumana igama likaThixo lisenyeliseka, thina we will be responsible. Wena lithalenyeliseka ngawe uzayitshilela lona, ngoba ngela xesha into masiyazi kukubana kaloku bazalwane ngela xesha kuthi gqi esaskandalo sinento sinomonakalo omninzi esakwenza ebantwini ebebethathekile imeseji yelizwi likaThixo. Bayake intoni le ndiyivayo ukuyive ukulaxazeka kwakho xa uva into obungayilindelanga ngomzalwane othi ikangakanani ke kulaa mntu uzabe sandusindiswa yena and ethathekile nguwe FM inkwesisikelelo. Ka iphinde eva kwakula FM kusithiwa lo bani wenu wenze ukuthi ibe weza kayifumanisa into yobana yinyani. Yebona ngoba imnandi kakhulu xa ibubuxoki, ngoba ihleli izawuphinde ivele uba bubuxoki ayinangxaki lisisenyoliso nje inkwesisikelelo. And ke into eza kusigcina kukubamba ilizwi sisazi simkhumbula kakuhle verse 3 uthi ukuthanda kukaThixo sorry ukungcwaliswa kwethu, okanye kuba oku kukuthanda kukaThixo ukubana singcwaliswe sikhumke kulo wenyuzo. Ngamanye amazwi ukukhumka mosikurefere emazinyweni, njengoba sisazi bakutyiwa ngamazinyo sibe ngabangenamazinyo ngokubhekiselele elwenyuzweni. Sibayeka aba bathi bengenamazinyo babethi namsebenza ipampati banditshange nyamazinyo singafuni unopampati inkwesisikelelo. Uthini kuverse 7? Kuba uThixo akasibizelanga ekungcoleni. Kutheni? Kungoba kolubizwe sibize kulo ikunevesi ethi masihambe ngokulufaneleyo ubizo esibizwe ngalo. Ngoba lo Thixo sibizileyo akasibizelanga
phi ekungcoleni. Ukungcola ke kuke kuhambisana noyenyuso okanye norheleke. Ukungcola ngamanye amazwi laa mntu urheletyayo okanye uyenyuzayo ungcolile. Eyona nto ingayo akahlambulukanga. Akayahluli into elungileyo kwangendawo. Inkosi isikelele. Asibizelwanga ke ekungcoleni. Ngamanye amazwi njengoba sibiziwe nje asilindelekanga uba sibe ezenzweni zethu kuvela ukungcola. Ikomiti usibizele ebungcwaliseni. Usibizele ebungcwaliseni. Kube inothi enye usibizele ebungcweleni. Ibeka kanjani kwesihlungu? Kaloku uThixo akasibizelanga ekungcweleni. Koko ufuna sibe nyinyi. Njengoba uThixo engasibizelanga ekungcoleni, ufuna sibe njani? Ndaweni yokuba singcole ufuna sibe njani? Sibe nyulu. Sibe msulwa. Yavama msulwa. Sibe msulwa. Singachaphazeleki kwizinto esingalindelekanga uba sichaphazeleke kuzo. Singakhankanywa kwizinto ekungalindelekanga uba sikhankanywa kuzo. Thina izinto ezingathi zibe zinto ezingokwecebo likaThixo okanye ngokwelizwi. Yonke into ilizwe likhabayo engafumaneki kuthi thina sihambisana nayo. Yonke into ilizwe livumelana nayo nathi sibe singabavumelana nayo. Inkosi isikelele. Siloko sifumaneka maxesha onke sihamba ngokwelizwi. Okanye ilizwi sihlale sifumaneka ilizwi lingakuthi. Nakuyo nayiphini into umuntu obenothetha ngokubhekiselele kuthi ngayo. Inkosi isikelele. Kuthi uba kuthiwa kum ndingumshumayeli, uThixo angathi angamngenisa umuntu ezulwini ngenxa yesono, ndingathi ungaxhomekela. Ndithi ewe, ngoba uThixo akahlangani nesono. Ithi iBhayibhile omanywe noKristu makahlukane nesono. Uthi iBhayibhile. Nake nayive iBhayibhile sithi linelitheni ilitye lesiseko likaThixo. Linombhalo othi inkosi iyabaza bangabantu. Nothi bonke abalibiza igama likaYesu mabasuke kuko konke ukungalungayisi. Ithi la Bhayibhile ecinga iliphethwe ngesisilungu, bonke abalibiza igama likaYesu mabahlukane nesono. So kuyehlukwana nesono umuntu akuhlangana noKristu. iBhayibhile ke kayichaza isono ithi konke ukophula umthetho kusisono. Ukophula umthetho kukuphikisana nalento isho umthetho. Ukwenza ngokuchasene nalento umthetho ubiza yona. Inkosi isikelele. Umthetho kubiza ntoni kuthi? Kukuthanda kukaThixo. Ukubana sihlambuluke okanye sibe msulwa, sikhumkile kulo kwenyuso. Umthetho uthi uThixo akasibizelanga ekungcoleni, usibizele ebungcwaliseni. Ibeke kanjani yakho? Kaloku uThixo akasibizelanga ekungcoleni. Koko ufuna sibe nyulu. Ufuna sibe nyulu. Litsho ilizwi likaThixo. Uthini kuverse 8? Sizoyeka. Ngakho oko ke lowo ugibayo akagibi mntu,
ugiba uThixo owasinikayo nokusinika umoya wakhe oyingcwele. Ngako ke ogibayo akagibi mntu. Ugiba bani? uThixo. Ndazi nokugiba ke manje. Khawusi. Ngoko ke nabani na ongayifuniyo le mfundiso akachasi mntu, uchasa uThixo lo usipha umoya oyingcwele. Hayi kayiphinde sisihloko. Ngoko ke nabani na otheni ongayifuniyo le mfundiso akachasi mntu. Yabona ke ndithi qaba le mfundiso. Le mfundiso ithi kukuthanda kukaThixo ukubana sibe msulwa. And noThixo imfundiso yakhe ithi akasibizelanga ekungcoleni, usibizele ekungcwaliseni. Ongahambisaniyo ke nezo ndawo makayazi uba akahambisani, ayingomntu lo angahambisani naye. Ubani? uThixo. Kayiphinde. Ngoko ke nabani na ongayifuniyo le mfundiso ongayifuniyo uzobonakala ngoba akayamkeli. Ongayifuniyo uzobonakala ngoba akayivumi aphile ngokuba isitsho. Angangatsho bakayifuni avela thule. Xa uthi siyayiva iBhayibheli uba ithi asibizelanga ukungcoleni kodwa ukungcwaliseni. Amen, sithi amen. Mamelana. Hayi nguye wonke umuntu uthi amen xa kuthiwa amen ovumelanayo naloo nto isukubithetho. Inkosi isikelele. Then ke ngoku masiyazi uba ukuba ngaba ngapha kokuba ilizwi lisitsho kanje, ubani yena akavumelani nale mfundiso, ubani yena akayamkeli le mfundiso, makazi bakaphikise mntu. Ngamanye amazwi makayazi uba le mfundiso ayiphumi mntu. Makayazi kakuhle, makayiqonde uba ayontando yomntu le. Yakabani? YakaThixo lo amkhonzayo. Lo ithi ke ndithanda le ndlela ibeke ngayo masiye lo theni. Ngakho ke nabani na ongayifuniyo le mfundiso akachasi mntu, uchasa uThixo lo unipha umoya oyingcwele. Makazi uba ophikisayo akaphikise mntu. Uphikisa bani? uThixo. Otheni? Lo osinikayo umoya oyingcwele. Uthi kuhlambeni kayithetha yonke into ebhaliweyo eBhayibhelini ibhalwe ngenjongo. Ibinganelanga xa ithi uphikisa uThixo kungadanga kwathiwa lo usinikayo umoya oyingcwele, kodwa kuye kwathiwa sekunjalo lo osinikayo umoya oyingcwele wokuba siqiqe ngaye. Lo asinikayo umoya oyingcwele wokuba avumelane apha kuthi nemfundiso ezizizo. Lo osinikayo umoya oyingcwele uyayiva iBhayibheli kayithi kwincwadi kaIsaya umoya wokoyika uThixo. Ngamanye amazwi lo osinikileyo umoya oyingcwele ukubana simoyike kwangaye. Ufika thini ke ngokwapha kuwe umoya oyingcwele? Xa ngabe uthi uyiva kakuhle uba kutsho ilizwi likaThixo uba kufuneka nento kuwe kodwa ushiye kuqhankqalaza umile ungavumelani. Ingaba kathetha umoya oyingcwele engqinelana nelizwi likaThixo ngokunathi ukuze avumelane nalo, asikhumbuzana ngalo. Inkosi isikelele, sivumelana nelizwi likaThixo ngaye. Umoya wengqondo, umoya wobulumko. Ingaba umoya oyingcwele lo onaye akakunika ubulumko bokuba wehluleke kukunyanisa kwale nyaniso uba uThixo ubiza le nto kuthi?
Ingaba umoya engcwele okuwe uyasilela ukubana wehluleke ukubana intando kaThixo le oyivayo? Ikwalelizwe kaThixo lithi singamcili umoya engcwele, ungamphikisi ekwehlula enhlizweni yakho ubana ifuneka pha kuwe uthi wena nothi kuwe. Inkosi sikelele ithi ke unathi ke yena umoya engcwele ukuze sikhokelele kuyo yonke inyaniso. Ngubani lebesiva kabuhlungu ngaye unokwanele semngene phakathi kwethu? Ngumoya engcwele. Kungani ukubana umoya engcwele xa esijonga abone izinto zingenanga ngohlobo ebelindele uba zime ngalo aveka kubo? Kungoba nguye onikezwe uxanduva lokuthi asaluse. Uthi uYesu xa ethetha andinishi nedwa, sanokhathazeka emveni uba ndimkile, andisayi kunishiya nezingedama, ndizawuthetha nobawo aninike omnye umthetheleli, umonwabisi, umoya engcwele oza kuba nani kwanaphakade. Siyalizwe kuye. Yiyo ke ngokulento, in fact luxanduva lwakhe isemagxeni kuye nosiphelele into yokuba sibe ngabo aba bantu kuthiwe makazosincedisa sibe ngabo. Umoya engcwele silayikho umfundisi ebandleni, ayingomfundisi umfundisi ongakhathali uphi ibandla liva kanjani ilizwi, ngoba yena lokho uxanduva kuba qiniseka ilizwi liyafikelela ebandleni. Uba kakungeni uzawukhathalela into yobana izishome ziyangena ilizwi uba lifika kangakanani, akanangxaki naye, akanangxaki naloo nto. Ayingomfundisi okwenene lowo, ngumfundisi obuxoki. Inkosi sikelele akalalusanga ibandla ngendlela ibimele uba ulaluse ngalo. Ibandla ibimele ulikhathalele, uyalixhaphaza, akalinakekelanga. Naye akazuphume etshaya, kunesahlwayo ajongene naso. Inkosi sikelele usezawufika umelusi oyintloko abaxhentsise abantu ngokokwenza kwabo. Inkosi sikelele siyayiva kakuhle le kukuthanda kukaThixo ukubana Singcwaliswe. Siyenza nyolo kwimiphefumlo yethu ngokululamela inyaniso. Izwi likaThixo lithi saye siyakuyazi inyaniso, yayinyaniso yakusikhulula. Inyaniso ke lilizwi likaThixo eli lisixelela kakuhle uba asibizelwanga ekungcweleni, sibizele ebungcweleni okanye ebungcwaliseni. Ukuba ke umntu uyagiba okanye ukuba umntu akavumelani nale mfundiso, kunento ke ngumyalezo phaa uba makayazi. Makazi uba akaphikisani namntu, uphikisa uThixo lo osinike nokusinika umoya engcwele. Inkosi sikelele.